strand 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 norður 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 meðan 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 síme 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 spilla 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 flugmaður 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 baka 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 koma í veg fyrir koma í veg fyrir koma í veg fyrir koma í veg fyrir hreyfing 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 kenna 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 strand strand norður norður meðan meðan síme síme spilla spilla flugmaður flugmaður baka baka koma í veg fyrir koma í veg fyrir hreyfing hreyfing kenna kenna ein leið ein leið ein leið ein leið rigning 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 skyndilega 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 vindur vindur vindur
Vindur. Ótrúlegt. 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 Stíl. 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 Meðlimur. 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 Flytjanlegur. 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 Bjarla. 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 Grár. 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 Ein leið. Ein leið. Rigning. Rigning. Skyndilega. Skyndilega. Vindur. Vindur. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Stíl. Stíl. Meðlimur. Meðlimur. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Bjarla. Bjarla. Grár. Grár. Hrópa. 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 Skáldskapur. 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 Visku. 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 Aska. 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 Flugvél. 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 Framleiða. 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 Banka. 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 Hoppa. Hoppa.
Hoppa. Hoppa. Peita. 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 Setning. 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 Hrópa. Hrópa. Skáldskapur. Skáldskapur. Visku. Visku. Aska. Aska. Flugvél. Flugvél. Framleiða. Framleiða. Banka. Banka. Hoppa. Hoppa. Beita. Beita. Setning. Setning. Fáir. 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 Belti. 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 Máttur. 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 Niðurstaða. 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 Athöfn. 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 Sjúklingur. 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 Kennari. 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 Fangelsi. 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 Hestur. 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 Blindur. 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 Fáir. Fáir. Belti. Belti. Máttur.
Máttur. Niðurstaða. Niðurstaða. Athöfn. Athöfn. Sjúklingur. Sjúklingur. Kennari. Kennari. Fangelsi. Fangelsi. Hestur. Hestur. Blindur. Blindur. Myndarlegur. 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 Sofandi. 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 Hált. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Byrðast. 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 Flugvöllur. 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 Elskaðir. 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 Heiðarlegur. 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 Menga. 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 Endurnotkun. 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 Myndarlegur. Myndarlegur. Sofandi. Sofandi. Hált. Hált. Í staðinn. Í staðinn. Byrðast. Byrðast. Flugvöllur. Flugvöllur. Elskaðir. Elskaðir. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Menga. Menga. Endurnotkun. Endurnotkun.
Heiðursmaður. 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 Undra. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Íta. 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 Vetur. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Fjársjóður. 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 Fortjald. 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 Hörmung. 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 Fara. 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 Heiðursmaður. Heiðursmaður. Undra. Undra. Skiptast á. Skiptast á. Íta. Íta. Vetur. Vetur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Fjársjóður. Fjársjóður. Fortjald. Fortjald. Hörmung. Hörmung. Fara. Fara. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Vinna. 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 Tól. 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 Keppni. Keppni. Keppni.
Keppni. Kerfi. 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 Höfuðborg. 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 Sérstniðin. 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 Byrja. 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 Fytu. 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 Grínisti. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Vinna. Vinna. Tól. Tól. Keppni. Keppni. Kerfi. Kerfi. Höfuðborg. Höfuðborg. Sérstniðin. Sérstniðin. Byrja. Byrja. Fytu. Fytu. Grínisti. Grínisti. Slys. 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 Trommur. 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 Munur. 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 Svæði. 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 Þótt. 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 Styttu. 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 Guð. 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 Ytri. Ytri.
Ytri. Ytri. Jörð. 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 Hringrás. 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 Slys. Slys. Trommur. Trommur. Munur. Munur. Svæði. Svæði. Þótt. Þótt. Styttu. Styttu. Guð. Guð. Ytri. Ytri. Jörð. Jörð. Hringrás. Hringrás. Bókasafn. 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 Hverfa. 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 Mið. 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 Ráðlerkja. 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 Jarða. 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 Byggir. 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 Útlendingur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Meða. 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 Dýrst. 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 Bókasafn. Bókasafn. Hverfa. Hverfa. Mið.
Mið. Ráðilergja. Ráðilergja. Jarða. Jarða. Byggir. Byggir. Útlendingur. Útlendingur. Nú þegar. Nú þegar. Meiða. Meiða. Dýrst. Dýrst. Demantur. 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 Breiður. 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 Langt. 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 Kjúklingur. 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 Ákveða. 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 Þakk. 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 Sannarlega. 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 Sent. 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 Rött. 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 Dagatal. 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 Demantur. Demantur. Breiður. Breiður. Langt. Langt. Kjúklingur. Kjúklingur. Ákveða. Ákveða. Þakk. Þakk. Sannarlega. Sannarlega. Sent. Sent. Rött. Rött. Dagatal. Dagatal.
Verða. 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 Sal. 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 Flugfélag. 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 Keisari. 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 Dómi. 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 Orka. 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 Píramída. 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 Síðan. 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 Raflaða. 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 Keðja. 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 Verða. Verða. Sal. Sal. Flugfélag. Flugfélag. Keisari. Keisari. Dómi. Dómi. Orka. Orka. Píramída. Píramída. Síðan. Síðan. Raflaða. Raflaða. Keðja. Keðja. Einmana. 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 Bráð. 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 Keyra. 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 Heila. Heila. Heila.
Heila. Tilgangur. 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 Bundin. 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 Veðurfar. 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 Menning. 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 Píanóleikari. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Einmana. Einmana. Bráð. Bráð. Kæra. Kæra. Heila. Heila. Tilgangur. Tilgangur. Bundin. Bundin. Veðurfar. Veðurfar. Menning. Menning. Píanóleikari. Píanóleikari. Skammast sín. Skammast sín. Gráðugur. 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 Dífa. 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 Almennt. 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 Gangstétt. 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 Lögfræðingur. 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 Mála. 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 Leiðari. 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 Ráðgáta. Ráðgáta.
Ráðgáta. Ráðgáta. Ásamt. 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 Hlut. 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 Gráðugur. Gráðugur. Dýfa. Dýfa. Almennt. Almennt. Gangstétt. Gangstétt. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Mála. Mála. Leiðari. Leiðari. Ráðgáta. Ráðgáta. Ásamt. Ásamt. Hlut. Hlut. Leiðtogi. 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 Ryðja. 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 Dýrmætur. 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 Titill. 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 Milljónir. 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 Óhreint. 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 Hraði. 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 Umslag. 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 Austur. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Ryðja. Ryðja. Dýrmætur.
Dýrmætur. Titill. Titill. Milljónir. Milljónir. Óhreint. Óhreint. Hraði. Hraði. Umslag. Umslag. Austur. Austur. Ís. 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 Hjarta. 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 Manna. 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 Bekkjarfélagi. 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 Þögn. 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 Fljótt. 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 Kvöldmatur. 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 Varla. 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 Tungumál. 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 Samskipti. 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 Ís. Ís. Hjarta. Hjarta. Manna. Manna. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Þögn. Þögn. Fljótt. Fljótt. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Varla. Varla. Tungumál. Tungumál. Samskipti. Samskipti.
Fatlara. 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 Tímaritið. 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 Góðgerðarstarf. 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 Sterkan. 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 Hilsa. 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 Vandræði. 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 Ljótt. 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 Nema. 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 Leið. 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 Eyðileggja. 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 Fatlara. Fatlara. Tímaritið. Tímaritið. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Sterkan. Sterkan. Heilsa. Heilsa. Vandræði. Vandræði. Ljótt. Ljótt. Nema. Nema. Leið. Leið. Eyðileggja. Eyðileggja. Erfitt. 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 Til. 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 Skoðun. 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 Andaðu. Andaðu. Andaðu.
Andaðu. Sjálfstæði. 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 Hitastig. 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 Dómari. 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 Hefðbundin. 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 Námskeið. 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 Björt. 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 Erfitt. Erfitt. Til. Til. Skoðun. Skoðun. Andaðu. Andaðu. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Hitastig. Hitastig. Dómari. Dómari. Hefðbundin. Hefðbundin. Námskeið. Námskeið. Björt. Björt. Reynsla. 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 Neita. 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 Verkfall. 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 Vissulega. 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 Hægur. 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 Glíantur. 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 Saga. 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 Áhrifamikill. Áhrifamikill.
Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Sauðfé. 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 Mataræði. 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 Reynsla. Reynsla. Neyta. Neyta. Verkfall. Verkfall. Vissulega. Vissulega. Hægur. Hægur. Glíantur. Glíantur. Saga. Saga. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Sauðfé. Sauðfé. Mataræði. Mataræði. Forn. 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 Stigi. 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 Skrýmsli. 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 Leyfa. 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 Prósent. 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 Önd. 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 Flug. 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 Frekar. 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 Umferð. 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 Bíta. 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 Ford. Ford. Stigi. Stigi. Skrýmsli.
Skrimsli. Leifa. Leifa. Prósent. Prósent. Önd. Önd. Flug. Flug. Frekar. Frekar. Umferð. Umferð. Bíta. Bíta. Frí. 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 Efni. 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 Enda. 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 Mistakast. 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 Jarðskjálfti. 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 Mynd. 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 Bátur. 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 Endurvinna. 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 Au. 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 Snjallt. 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 Frí. Frí. Efni. Efni. Enda. Enda. Mistakast. Mistakast. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Mynd. Mynd. Bátur. Bátur. Endurvinna. Endurvinna. Á. Á. Snjallt. Snjallt.
Tegund. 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 Mótmæla. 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 Orsök. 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 Erlendis. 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 Vestu. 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 Meðal. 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 Auka. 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 Átt. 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 Fyrirgefa. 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 Lána. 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 Tegund. Tegund. Mótmæla. Mótmæla. Orsök. Orsök. Erlendis. Erlendis. Vestu. Vestu. Meðal. Meðal. Auka. Auka. Átt. Átt. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Lána. Lána. Uppgötva. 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 Skýstla. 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 Aftur. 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 Bjóða. Bjóða. Bjóða.
Bjóða. Póstkort. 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 Inni. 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 Vista. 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 Tónlistarmaður. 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 Fast. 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 Gleðinlegur. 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 Uppgötva. Uppgötva. Skýrsla. Skýrsla. Aftur. Aftur. Bjóða. Bjóða. Póstkort. Póstkort. Inni. Inni. Vista. Vista. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Fast. Fast. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Stöng. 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 Blása. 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 Tækni. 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 Verski. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Kór. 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 Skófur. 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 Gröf. Gröf.
Gröf. Gröf. Spegill. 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 Tapa. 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 Stönk. Stönk. Blása. Blása. Tækni. Tækni. Verski. Verski. Í gegnum. Í gegnum. Kór. Kór. Skófur. Skófur. Gröf. Gröf. Spegill. Spegill. Tapa. Tapa. Því. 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 Staðreynd. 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 Alltaf. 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 Hvergi. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Leikhús. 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 Gosið. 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 Þó. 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 Framkvæma. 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 Ski. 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 Því. Því. Staðreynd. Staðreynd. Alltaf.
Alltaf. Hvergi. Hvergi. Bankaðu á. Bankaðu á. Leikhús. Leikhús. Gosið. Gosið. Þó. Þó. Framkvæma. Framkvæma. Ský. Ský. Alinn. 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 Fagna. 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 Vöxtur. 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 Þjófur. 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 Sjó. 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 Hæll. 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 Formi. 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 Skipulag. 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 Alþjóðlegt. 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 Halda. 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 Alinn. Alinn. Fagna. Fagna. Vöxtur. Vöxtur. Þjófur. Þjófur. Sjó. Sjó. Hæll. Hæll. Formi. Formi. Skipulag. Skipulag. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Halda. Halda.
Áhrif. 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 Suðurhluta. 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 Röð. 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 Lest. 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 Öld. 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 Útskýra. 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 Renum. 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 Hugur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Búast. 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 Áhrif. Áhrif. Suðurhluta. Suðurhluta. Röð. Röð. Lest. Lest. Öld. Öld. Útskýra. Útskýra. Renum. Renum. Hugur. Hugur. Annað hvort. Annað hvort. Búast. Búast. Þreyttur. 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 Skin. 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 Gera. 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 Porca. Porca. Porca.
Borga. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Skipstjóri. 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 Þakka. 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 Heimurinn. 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 Mila. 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 Samfélag. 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 Þreyttur. Þreyttur. Skin. Skin. Gera. Gera. Borga. Borga. Benda til. Benda til. Skipstjóri. Skipstjóri. Þakka. Þakka. Heimurinn. Heimurinn. Mila. Mila. Samfélag. Samfélag. Brenna. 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 Tilraun. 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 Ennþá. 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 Flóð. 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 Þungur. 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 Fylgja. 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 Umönnun. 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 Uppspretta. Uppspretta.
Uppspretta. Uppspretta. Mikið. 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 Einfalt. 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 Brenna. Brenna. Tilraun. Tilraun. Ennþá. Ennþá. Flóð. Flóð. Þungur. Þungur. Fylgja. Fylgja. Umönnun. Umönnun. Uppspretta. Uppspretta. Mikið. Mikið. Einfalt. Einfalt. Stela. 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 Alvöru. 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 Lágt. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Dalur. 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 Mæla. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Vegna. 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 Leiða. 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 Fullkomin. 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 Stela. Stela. Alvöru. Alvöru. Lágt.
Látt. Í uppnámi. Í uppnámi. Dalur. Dalur. Mæla. Mæla. Fyrir utan. Fyrir utan. Vegna. Vegna. Leiða. Leiða. Fullkomin. Fullkomin. Sæti. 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 Álfur. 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 Ríkisborgari. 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 Fána. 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 Diva. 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 Vængur. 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 Vináttu. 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 Samúð. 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 Öfund. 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 Skíði. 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 Sæti. Sæti. Álfur. Álfur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Fána. Fána. Dýfa. Dýfa. Vængur. Vængur. Vináttu. Vináttu. Samúð. Samúð. Öfund. Öfund. Skíði. Skíði.
Blöytur. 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 Hækka. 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 Stríð. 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 Tré. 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 Rust. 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 Gjöf. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Stutt. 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 Vel. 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 Skrifstofa. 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 Blautur. Blautur. Hækka. Hækka. Stríð. Stríð. Tré. Tré. Rust. Rust. Gjöf. Gjöf. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Stutt. Stutt. Vel. Vel. Skrifstofa. Skrifstofa. Svindla. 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 Léttvæg. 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 Fylla. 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 Hátíð. Hátíð. Hátíð.
Hátíð. Silfur. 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 Sérstakt. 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 Heiðarleiki. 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 Gras. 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 Uppskeru. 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 Núverandi. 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 Svindla. Svindla. Léttvæg. Léttvæg. Fylla. Fylla. Hátíð. Hátíð. Silfur. Silfur. Sérstakt. Sérstakt. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Gras. Gras. Uppskeru. Uppskeru. Núverandi. Núverandi. Setningu. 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 Skemmtun. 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 Átak. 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 Æðislegt. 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 Þunglindi. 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 Festi. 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 Kröku. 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 Múrsteinn. Múrsteinn.
Múrsteinn. Múrsteinn. Aðskilja. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Setningu. Setningu. Skemmtun. Skemmtun. Átak. Átak. Æðislegt. Æðislegt. Þunglindi. Þunglindi. Festi. Festi. Kröku. Kröku. Múrsteinn. Múrsteinn. Aðskilja. Aðskilja. Halda áfram. Halda áfram. Gler. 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 Framtíð. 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 Vísindaleg. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Strax. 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 KM. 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 Half. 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 Klárt. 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 Kostnaður. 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 Armur. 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 Gler. Gler. Framtíð. Framtíð. Vísindaleg.
Vísindaleg. Íttu á. Íttu á. Strax. Strax. KM. KM. Haf. Haf. Klárt. Klárt. Kostnaður. Kostnaður. Armur. Armur. Telja. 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 Tefja. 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 Athuga. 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 Skemmtilega. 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 Heppni. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Ræðu. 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 Heil. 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 Segura. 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 Olusk. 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 Telja. Telja. Tefja. Tefja. Athuga. Athuga. Skemmtilega. Skemmtilega. Heppni. Heppni. Átta sig á. Átta sig á. Ræðu. Ræðu. Heil. Heil. Segura. Segura. Olusk. Olusk.
Pissu. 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 Reglulega. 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 Turn. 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 Fjarlægð. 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 Stöð. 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 Vekkur. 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 Vaskur. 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 Rólegur. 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 Klassískur. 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 Trúa. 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 Byssu. Byssu. Reglulega. Reglulega. Turn. Turn. Fjarlægð. Fjarlægð. Stöð. Stöð. Vekkur. Vekkur. Vaskur. Vaskur. Rólegur. Rólegur. Klassískur. Klassískur. Trúa. Trúa. Baðherbergi. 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 Hliðið. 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 Aðgerð. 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 Útsýni. Útsýni. Útsýni.
Útsýni. Hvorki. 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 Stormur. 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 Svipað. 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 Frjósum. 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 Hraður. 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 Kross. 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 Baðherbergi. Baðherbergi. Hliðið. Hliðið. Aðgerð. Aðgerð. Útsýni. Útsýni. Hvorki. Hvorki. Stormur. Stormur. Svipað. Svipað. Frjósum. Frjósum. Hraður. Hraður. Kross. Kross. Draugur. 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 Bambus. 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 Biðja. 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 Brána. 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 Mannfjöldi. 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 Vestur. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Frelsi. Frelsi.
Frelsi. Frelsi. Eigandi. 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 Bakari. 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 Draugur. Draugur. Bambus. Bambus. Biðja. Biðja. Brána. Brána. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Vestur. Vestur. Hér að neðan. Hér að neðan. Frelsi. Frelsi. Eigandi. Eigandi. Bakari. Bakari.